Ni hang ni rebalong remalamong wiki japen pardun ron to monari kiplut plepin penajok Assam angkangalong kedo kaddu kave district ner kep angbong pen bangsuri plikebra isi sose aradatum langket hepen kisung kachetong nang Bangso remal among wenang ke japen ajok bangsuri plikebra isi sose aradatuma bangke langket hepen kisung chechak nanglo inura bangke aprandam juilo lapen banghinia bangke non puanta theklong lelang Assam State Disaster Management Authority mati hekpen ASDMA atumke than pona tengke Karimganj district along pen kaddo kabe bangsuri inkoira trogra bang pharupli lapen kachar district along pen bangsuri nerkebra pharoke thomra phokebra isi lapen hailakandi along pen bangsuri trogra pharohini ra inkoira troxia raratum bangso langke thepena jok kisung chechak nang koklo Lasonsi Karimganj district arlo abangke kaddo kabe rong pharo trokebra trok abangke langpon edlo lapen rong pho abangke nonamat langteng ke dokka jok thang thelang bangso hut ke ongdung arar tuma bangke ahemalong langkilut ke cheng penamatsi methang ahemalong pen barsi ke jogwan adimalong cheba chongdam rentilo Halapuanat, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Pendanglo, Nogaon, Hailakandi, Karimganj, Kachar, Hojai, Lapen Golaghat District Arlo, Kaddo Kabe, Rong Pharo Isira, Plikebraket Home Arong, Lang Kanglum, Anabangke, Kaddo Kabe, Long Crate Trok Revenue Circle along Sidolo. Bangso Hut, Kaddo Kabe, Hector, Pharoket Homra, Thongkebra Trok, Asai Kateki Tang Adimalong Anabangke, Lang Inglum Ponetlo. Bangso kecheng si langkang long mahut Karimganj district along inuda bangke aprandam nang juilo lapen kachar district along banghinia tumaphan nonpu anta theklong lelang pusi ASDMA pen pangdakpo Bangso jok district administration ahin pen pharo isira phokebra pho kachepachong aboha ki sikpon lapen kachepachong aboha long kedo atum kicho kichona phan kaddo kabe long pharo troxi rakre pho an sikpon lo Bangso pen tong sekot kerat kelong Japan administration ahin pen the National Disaster Response Force mate NDRF State Disaster Response Force SDRF Fire and Emergency Services tame sikpon lopusi birta pangdakpon News report Karbi Anglong Live